Umrangso koila kephor ahulik along ke-ongdung atum kejang alam ke along inut police nunisa aphan kenep kangnang. Hamren Polytechnic University ahem kekim along hormu kememe si ke-en ongmunang. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Umrangso koila kephor ahulik along kedamtang Arkoi niphai 6 arni bang 35 koila kephor atum chingthanglok. Feet 300 akoila kephor angthor along menmen feet 100 alang nangkachethai ajok bang 30 sose koila kephor kachongdat arat atum chingthangloklo. Bangso aputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen Twitter along kepangdakpon abangke Umrangso along koson pensi koila kephor asai keklembomlo. Umrangso along koila kephorbom lake aron re pensi kephorbom pusi Assam CM pen ningjepon. Puthot ruipon thusenang, bangso aputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen Twitter along kepangdakpon abangke Umrangso along koson pensi koila kephor asai keklembomlo. Umrangso along koila kephorbom lake aron re pensi kephorbom pusi Assam CM pen ningjepon. Bangso aputhak raikom saikhi ahin pen Umrangso Police Station along lamhoi pabonponlo. Lamhoi kepabon ateng pen case number 02/2025, citing section 35/105 BNS, R/W, section 21(1) of the Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 pen bangso aputhak kiri tarlip asai dengponlo. Aron re pen koila kephor aputhak Umrangso along lamhoi kipi ateng pen inut police nunisa aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangpon cheklo. Halapu feet 100 alang along kesung kepho bang 35 atum aphan un-an pen kepajokpon-etji aphansi saidengbomlo. Bonta pajok unjine un-ejine bangso aputhak abangke klardak alamthe longlelang. Puvoiphit setame lapu-an akarnuk along pen kepajokdamji aphan Visakhapatnam pen setame bangso akarnukpi along kejanglut atum aphan kepajokji aphan Umrangso along an nangpalesi scientifically ahin pen un-an akeprap pen saidengponsi kepajokponji aphansi bor-iponbomlo. Lapuson aron re pen bangso adim along koila kephor ajoksi bang 35 kachongdat arat atum abangke lapuson kesung kepho nanglo pusi ke-ongdung arat atum pen ningjepon. News report, KTV News. Hamren rongsopi along kepachingthur asai kedengponji aphan pura Polytechnic University ahem kimrangponbomlo. Bangso ahem kekim kerang rat atum theklongsi West Karbi Anglong arat jasemet Polytechnic kecharli aning kehang atum Hamren rongsopi along amatsi charli longpo pusi ning karong chipipon rintilo. Bonta labangso Polytechnic ahem kekim ko-ansi ajak keding nangdodunpo. Athe labangso ahem thepo kekim kerang jasemet ita mokha third class a-ita si ke-enpon aphaisi nang-ongmuna. Bangso ahem kekim kerang sorkar pen ko-ansi kipipon ma, laso asai keklempon abangke contractor atum amethang ale aphan kachematha lok pen ajoksi contractor headmistri nangkepale a-ita abangke ingdeng kethom mate third class a-ita pensi sai klem-ibomlo. Lapuson asai keklem ahut PWD building along Executive Engineer, SDO, SO lapen SA atum setame kachelangdun kenangsot. Bonta kachelangdun krang ajok anam kejum a-ita pensi kam klem-ibom alamthe nangklanglo. Labangso aputhak tongsekot pen kelang kepangchingdam akenangsot alamthe klang. Kekimtang ita arpong setame lang kipi kadure alamthe headmistri pen lamthe chepeklang. এতিয়া বৰ্তমানতো এতিয়া যোনটো কৰি আছে ছাইডত, এইটো কোৱালিটি ভালেই। মাজে মাজে আছে, মিক্স আছে। মিক্স আছে। কেনেকা কোৱালিটি আহে? মাজে মাজে কেনেকা কোৱালিটি আহে? কোৱালিটি প্ৰথমৰ পৰা ভালেই আহিছে, খালি এবাৰ মাজত খালি এক গাড়ী এক ডাম্পাৰমান কোৱালিটি অলপ মানে বেয়া আহিছে। এইটো কিবা ব্যৱহাৰ কৰিলে নে আৰু আছে? নাই, এইটো ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে আৰু অলপ আছে। এই কিমান কোৱালিটি হয় এইটো? এইটোতো 2 নম্বৰ হয় আৰু। 2 নম্বৰ আৰু 3 নম্বৰ ইটাও আছে বোলে। থাকিব পাৰে, এইবিলাক মিক্স আছে, 2 নম্বৰ, 1 নম্বৰ, এনেকুৱা কোৱালিটি মিক্স আছে আৰু। মানে কি কি, এইটো কোনটো কোৱালিটি হয়? এইটোতো 2 নম্বৰ হয় কোৱালিটি। এইটো কিমান? এইটো 2 নম্বৰ কোৱালিটি হয়। 2 নম্বৰ কোৱালিটি ন? ক'ত পৰা আনে এইটো? একো নহয়, পানীটো মানে ধৰি লওক, পানীটো তলৰ পৰা কিনি অনা হয় পানীটোতো। এইটো পানী আমি দিওঁ, মাজে মাজে দি থাকোঁ। দিনত দুইবাৰ, একবাৰ এনেকুৱা দিওঁ। এতিয়া কিবা লেবাৰ কেইটা কৈছে? এতিয়াতো দিয়া নাই, এতিয়া পানীৰো অলপ অসুবিধা, সেইকাৰণে। সেইকাৰণে বৰিং কিবা নাই, তেনেকা বনোৱা নাই? এইবিলাকৰ সুবিধা নাই। বৰিং চৰিং এইবিলাকৰ সুবিধা নাই। পানী তলৰ পৰা টেংকাৰে আনি দিয়ে আৰু এনেকুৱাই কাম চলে। ঠিক। Hem kekim kepatang serak nangji pu apor ahut contractor keklem abangphu non amat ke bang sirkep atum si klemchot. Laso ateng pen akeklem kedam pulote kekimbom Polytechnic ahem kepatang aphan ningkan ningkan ansi nangmandetpo. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.